Mentor, umfundisi lo losebenza naye, lo guide-ako, nguye ke lengani kwayena nangena ensimini. Now, the pastor here in the assembly is the one that I was given to be my mentor when I entered in the ministry. Haleluya. So sesisebenza naye ke toti taba ngimentor toti, so lapho akhona ngiba khona. So he's going to be my mentor till eternity. Wherever he is, I will be there. Ligama lenkosi alibonga. So ke umfundisi ungishayele wangibuta uthi siyavula yini le. Amen. Amen. Ngiphethe tikhwama ke, ngisaphuma kumali yaduma, ngisake efikile lapha ngiyakhona. Now, the pastor called me and checked if I'm available today. And I said, yes. In fact, I still have my luggage with me. I have not unpacked my luggage there at Lubamba Lumtzala. Amen. So kuhle ke kwenza ngasekhaya nasewubuyela nawe emsebentini, manje ngikho into ocala ekhaya. So it is good always to go via home when you go for an assignment. Ngiyathi kunesibusiso entasithatha ngafika naso kwalobamba lomdzala. I know there's a blessing Oh, that I'm glory to going to Jesus. attract, that I'm going to go with to Lobamba Lumtzala. Imvuselelo la ngithumele yona uNkulunkulu walobamba lomdzala, ngiyathi ukuthi utayilontsha embabane. Now, the revival that the Lord has sent me to kindle at Lobamba Lumtzala, He is going to start it here in Baban. Haleluya. So ngiyajabula kakhulu bazalwane lokuthi ngikwende icebo laNkulunkulu sibavula next week, abavuli this week. I am so grateful, brethren, to be here. In fact, it was God's plan. At Lobamba Lumtzala, they are opening next Sunday, not this Sunday. Amen. Hallelujah. Ngithole incingo letinyenti ke itolo nababona le poster, bazalwane Assemblies of God yonke bangishayela bathi, hawu, so sembabane. I received so many calls when the brethren saw the poster, and they were saying, wondering, oh, yeah, in Babane now. Angicatshanga ukuthi vele i-first Sunday kanti cedwa kushintshwa abafundisi, so bacabanga ukuthi ngipostelwe embabane. Amen. So the reason why I think they were calling me is because it's the first Sunday and there's been these reshuffles of ministries. Ngibike ke bomake nebantwana bazalwane basekhaya, sisekhaya ke ngobe sisangakavuli. Mina ke bengibuye bengisemsebentini kulamalanga, bona basekhaya bakhonde ngasekhaya. Kunami kuphela la emsebentini, ngiko ke kutemne ngedwa, otherwise baphilile, ligama lenkosi alibonga. Amen. I extend an apology on behalf of my family, my wife in particular. She's still at home enjoying holidays. It is me that has started working. It is for that reason that she is not here with me. She's fellowshipping at home. Amen. Happy New Year bazalwane, happy New Year. Nyaka lomusha bathando. Labanye besinabo etsheni, so kude ke happy New Year kubo. Sa cross over etsheni lapha besikhona khona. For some, we were together when we crossed over at Echeni Assembly of God. Amen. Bazalwane, ngcono singeneni evini lenkosi. Namuhla nginikwe sihloko, umfundisi unginike ke sihloko. Ngingumvangeli ke ngelibito, so sihloko nemvangela khambisana. Now, the pastor gave me a topic, but I myself am an evangelist. Now, an evangelist and topics is water and oil, they do not mix. Sinye isihloko semvangeli, bantu ababuyele eNkulunkulu. There is one theme topic of an evangelist that people should go back to God. Sinye kude lesinye makehleko. There is no other, there is no other. Amen. Hallelujah. Bathi ke ngidawuzama namhla kuba ngithishela ngifundzise because isihloko sibita ukuthi sifundzise. I shall try today to be a teacher because the topic or the theme demands that I teach today. Sihloko esitawukhuluma ngaso bumcoka noma ke nema benefits e prayer and fasting njengoba sicala 21 days wethu masinyane. Now, the topic speaks about the importance of prayer and fasting and the benefits therein. Joel chapter 2 verse 12 to 14 tabang our main text, sitawufundza nje, sihamba sifundza sifundza, sitawuncenyelwa isikhathi ngobe sona sesihambile bazalwane, sibone ukuthi senda njani. We shall read a few verses, but as a theme verse, we shall read Joel chapter 2, verse verses 12 to 14. Amen, noma 12 to 14 or to 13 sitawubona. Asesithi naliculo lase Nazarene kafishane nje bese sesiyafunza. Besihlabela nasijuba umnyaka le lapha besijuba umnyaka. Sithi sinezi ndwangu ziphephezela soncoba emandleni ka ngoba yena engumholi wethu wosi. Shayela isigubhu baba. Nginezindwangu zinezindwangu ziphephezela soncoba emandleni ka. Hey, ngoba engumo Wosinika kunqoba, heya, wosinika kunqoba. Yebo, sinezindwangu thine, sinezindwangu ziphephezela sonqoba emandleni ka ngoba yena umuholi wethu osinika kunqoba. 2026 siyanqoba. Glory to Jesus. Sinezindwangu we are declaring the spiritual realm. 2026 siyanqoba. Sonqoba emandleni ngoba yena osinika kunqoba. Hayibo, sithi ngoba yena. Hey, ngoba yena. Hey, ah, Jesu. Hey, ngoba yena. Osinika kunqoba. Ah, Jesu. Hey, ngoba yena. Osinika kunqoba. Thina sinezindwangu, yebo. Sinezindwangu ziphephezela ezoko emandleni. Hayi! Hey, ngoba yena. Ngijuba njengoba nakusenkonzweni. There's something inside me. I'm just cutting it short because we're in a sermon. Kunento lethi ngoba yena. Hayi! Oh Jesu! Ngoba siyanqoba noma siqala. Ngoba yena. Ngoba yena. To Jesus. Thina sinezindwangu, yebo. Sinezindwangu ziyaphephezela. We are victorious in Christ. Sinqobele nqobi wempi wena sithi sifika wena sewengcile kude lapha wena uqala khona ngobe ungu-Alpha phindze ungu-Omega. We sewuyade ekupheleni kwalo mnyaka seke wahamba kulo mnyaka ngithi lesifikako kuwo wena uyade wena uyade wena uyade uyade ekugcineni kwalo mnyaka haya uyade ekugcineni kwalo mnyaka. Oh babe siyabonga uhambe waphungula ngisho tilingo waphungula netinto ebetitasikhuba watenda talingana nemandla ethu angeke sesabe lutho Nkosi ngobe wena utiphungulile ngeke sesabe lutho tiphungukile. Haleluya haleluya. Woo! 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 Hallelujah! Woo! Woo! Halaba kasiyalaba. Huriele hala. Ha. Woo! Haya. Moya Ngcwele. Moya Longcwele reveal things. Moya Longcwele vula emehlo abo kube babone. Moya Longcwele vula emehlo abo kube babone. Yenkosi vula emehlo emphabane beyibone. Vula emehlo. Aya, vula emehlo emphabane kuba ibone kuthi lempi beyinkulu kepha wena uyinqobile. Lempi beyinkulu kepha wena uyinqobile. Lempi beyinkulu kepha wena uyinqobile. Vula emehlo abo kube babone. Hoy. Woo. Woo. Hey. Hallelujah. Aya. Ay. Hallelujah. Yes, Lord. Sanibonani bazali egameni lenkosi. Greet you, saints, in the name of Jesus. Greetings. Angeke sikhone bazalwane kungathandazi. We cannot not pray, brethren. Hallelujah. Hallelujah. It's unfortunate ukuthi kufuna silandzele iprotocol yalakhaya. It's unfortunate that you need to follow protocol here. But ke the spirit of the Lord bazalwane. Ngine topic lenginikwe yona. There's a topic that I've been Kufanele given sifanele sithandaze. that we ought to pray. Kufanele senze njani bazalwane? Hey, ngicela ukubreaka yonke iprotocol ehamba bani neyamfundisi into ayibreak. Ncisini ma. Protocol is broken now. Moya lwengcwele once bazalwane sahlala ku procedure angeke simathi moya lwengcwele. Once we dwell in the procedure, we shall not experience Holy Spirit. Bhengu nawubukela la makhasethi akhe uthi bayawungena ku procedure nasekangekho moya lwengcwele. That's what Babe Bengu says when he watches So cassettes. akuqali iprocedure kuqala moya lwengcwele. It is first the Holy Spirit before the procedure. Kuyawubhora kule nkonzo siyawubayikota nasiyawuhamba ngeprocedure singahambi ngamoya engcwele. Moya engcwele iprocedure ikahle kakhulu bazalwane yekuthi guide because ngiyakubona lokho ngicela ngiveni kahle angishaye iprocedure. Procedure Ukuthi is good to guide us Moya. Futhi moya lwengcwele ukwati ukubambelana nabantu labasha ungakabathethisi moya engcwele abaconvict. The Holy Spirit is able to convict even young people, even without reprimanding them. He just Kubambele bomake babe semgceni ungakase wa he ngakase naba nemhlangano. And he convicts mothers to be in alignment without even going for meetings. Nemadvodza nibone nivana nawo bomake nalamanye ngive nivana as a church ningahlanga ningagcubutani ngima issues kunamoya loyingcwele lokungu-oyili. And the oil being Holy Spirit, you find that everyone, you are in unison. We are not fighting. So bazalwane moya loyingcwele angekhathi kimi ukuthi kufuna sithandaze. Holy Spirit within me says we must pray. Because asikavuli kalobamba lomdzala ngicela ukuthi invite kusasa kutala la mthandazweni. Hallelujah. Ah, ah, ngincisini ma elder, I don't know i-protocol hamba bani namfundisi naye ngiyawuxolisa sengishaya ucingo sibabe moya engcwele usithe ngemsombuluko ngidabe ngithandaza nalabazali. I am inviting myself. Tomorrow I shall be here. I'm going to speak to 2026. Sizawukhuluma ku-2026. Hallelujah. Hallelujah. 2026 nguye lomusha thina sibo basha. 2026 is the new one. We are, Angeke asilethele into manakanaka. 2026 Hey! found us here. Angeke 2026 asilethele tintfo kanti nebesikhona. 2026 is not going to bring us things, yet we were here. The year Hallelujah. found us here. Sitawudila netopic nyalo sicedze sikhatheshe kusasa sitawuthandaza. We shall treat the topic shortly just Hallelujah. now, but tomorrow we shall pray. Ngiyacela nje ukuthi for kusasa bobabe i-procedure kuthi emthandazweni kwentiwa njani singakungeni nje. Tomorrow I'll ask that we do not Nasifika follow. nje ungena emthandazweni uyathandaza lapho khona khona. Ngeke ngithule ngidawunyuka ngiye ngembili bese sesiyathandaza. Hallelujah. Sifunze verse sithandaza, sifunze verse sithandaza. Singene kuko konke, singene emakoneni, singene emakoneni, singene emakoneni, singene emakoneni, singene emakoneni, singene emakoneni. Siyavumelana yini bazalwane? Hallelujah. Ncesini leadership. Hallelujah. But kusasa sitawuthandaza. Ngcono sifundzeni obe kunyalo sifuna sifundze. Amen. Asifundzeni. Let's go to the topic now. Fundza ke Please read. Joel chapter 2 verse 12. Asithi to 13. Second chapter of Joel, verses 12 and 13. Ukhona lo ngasu. Amen. Amen. Hayi ke verse 12 and 13 suffices bazalwane. Amen. Lapha sibuka indzaba yekuzila. We are looking at fasting. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba sicaleni lapha kuthenini ngoba siyafundzisa. Sicela yini kuzila? Let us define what fasting is. Fasting generally is voluntary abstaining from food. Kuzila loku kungachazwa nje kungachaza kalula nje ukuthi khweshisa wena nje ungadli mabomu. Hallelujah. It's voluntary abstaining. But ngicela kusho sacala nje ukuthi fasting and just general fasting or secular fasting is different from biblical fasting. Let me make the differentiation that there is general fasting and then there is biblical fasting. Hallelujah. Amen. Bayazila abantu. People do fast. Siyevana bazalwane. Netinkolo actually tinkolo tonkana tena njani? Tiyazila. Even all religions do perform fasting. Ibe angekho la mbhobheni ngangiyakutshela ukuthi le inkonyo lekhona la ngwane iyazila. If I was not speaking here, I would tell you, if I was not being recorded, I would tell you that there is a Khona religion lezilako. that Amen. fasts. But bengasiyo leya kaKristu. But inayo into njani bazalwane? They fast, but it's not Christianity. So kuzila bazalwane it's a spiritual activity. Fasting, kwenda lokuthile lakamoya. As much as kukuyekela kudla but it is a what bazalwane? Spiritual activity. Now ngiyaphica ncesi. Now nasi spiritual activity noma kusebenza kamoya, kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi noma ngalomoya usiwa uNkulunkulu, nalo angale nawe usebenzisa kona lokho kuzila. Because it's a spiritual activity, there is the spirit of the other side, and we also have the spirit of God. Akutshele umuntu ukuthi ngifuna kokuzilela 2401. And someone is going to tell you that I'm going to fast for you. Vele utakuzilela, and lento letawenteka kuwe nangabe ungagcina enkosini itaba inhlekelele, because uyowubita imimoya tsite lakholela kuyo. And it's going to actually fast, and it's going to happen because it's going to invite the spirits that in which he believes. Haleluya. Amen. Lapha sifunza khona ke sisi, uthini uNkulunkulu kithi? Uthi nalonyaka ngisolo ngisho njalo sibuyelani senenje njani bazalwane? Where you've just said, the Bible says, lesingisi. "Now therefore, says the Lord, turn to me with all your heart, with fasting, with weeping, and with mourning." Lelami lithi, "Even now, says the Lord." Hallelujah. Manje isho inkosi. Return to me with all your heart, Buyelani kimi ngenhlitiyo yenu yonke. with fasting, Ngekuzila, with weeping, ngekulila, and with mourning. nangekukhala. Amen. Amen. Now, indzaba yekuzila, njobe sengiyehlukanisile, kuzila loku lokubiblical. Kuzila lokwesibhayibheli. Now, the biblical fasting, Kona kunetintfo lotentako nawuzilile. there are things that you do when we are fasting. Amen. Amen. Angitibale nje kube nithathu. Let me enumerate three Kulaba of them. lababhalako. For Bazalwane, those that are siyabhala ikakhulu ngesikhathi sekuzila. Kuyabhala. We must make it a habit to write, brethren, especially when we are fasting. Amen. Amen. Kwentiwa njani bazalwane? What do we do, brethren? Okay, kukhona lendzaba ekubhala. Kwekucala lokwentako nawuzilile. Firstly, what you do when you are fasting, Uyathandaza. you pray. Glory to Jesus. Wena njani bazalwane? Kunyenti kungathandazi kwebazalwane babe bazilile. Lokho akusiko kuzila, hunger strike. It is possible that you are in fasting and you do not pray. Then that tends to be a hunger strike. Kusuke nje ujube kudla. It's like you've just put away food. Amen. Amen. Kuzila lokungiko ukuthi ureplace lesikhathi sekudla ngemthandazo. That is the first thing. The appropriate fasting is to replace food with prayer. Nangabe ekuseni udla wena ibreakfast. When you eat breakfast, That means you must pray instead of eating. kusho ukuthi ke thandaza ke ungadli. If emini udla ema snacks. If in the afternoon during the day you have some snacks, That means you have snacks of prayers along the way. kufuna ukuthi ke uthi cabu cabu lapha emthandazweni. When you walk the corridors Na of uhamba your lapha workplace, emacorridors lapho usebentela khona, when you are weeding your fields, lapho uhlakule emasimini, you take the nuggets. uthi nje cabu ucaphune kancane. Nakufika lunch, Lunch, when lunch time comes. Hallelujah. Hallelujah. Ubeka phasi amajoke nawo. Mabathi bayabheka emakethe wena ubheka emthandazweni. When they go for their lunch, you go for prayer. Hallelujah. The schedule sakho lapha kunekudla khona. In your schedule where there Faka is food, umthandazo. you replace food with prayer. Hallelujah. Asentonitshela abazana ukuthi into lelikhuni njengekuthandaza nawuzilile. Let me tell you this, brethren, there's nothing so difficult to Labazilako pray when bangavumelana fasting. nami. Those that fast can attest to that. Uyathi ukuzame hard lokuzila but bese kuba likhuni lokuthandaza. You try very hard to fast and it becomes even harder to pray. Ngiko ke ukhanza ukuthi ngivama kukwenta emabandleni apha ngikhona khona. Ngifoselele wonke lo 21 days ukuthi site la nkonzweni. For that reason that where I am, I try to coerce brethren to be here for the all 21 days. Labanye Nkosi yami phela vele lokuthandaza bebangakudayeli ukuthandaza zonke malanga. For some, it is not a usual occurrence to pray every day. So sibese sesiyabambana siyabambisana. Then we hold them together and assist in prayer. Two, tintfo lento lenye loyenta The emthandazweni. second thing that you do when Fasting, Ufundza livi. you read the word. Haleluya. Hallelujah. Wena njani bazalwane? Read the Ufundza word. livi. Lesikhathi lonaso sebreakfast, ufundza livi phindze wena njani? Uyathandaza. The time you have for breakfast, you split it into reading the word and praying. Uyabona ukuthi livi le ungalifundza kangaki ngelanga nabe udla ibreak, lunch and supper. Do you realize how many opportunities you have for reading the word if you have breakfast, lunch, and supper? Amen. Amen. Angikhulumi ngalama nuggets again. I'm not talking about the nuggets again. Amen. Yes, ba. Now kwesithathu lokwendako kulababhalako. The third thing that you do, Now kusezilweni uba nepheni nepenseli for kubhala. you must be in possession of a pen and something to write on. Ho, hey ngakufundisa ukuthini ke lokho. Kumqoka kakhulu bazalwane esikhathini sekuzila nekuthandaza ukuthi ube nejournal. It is important when you are fasting that you must be in possession of a journal, your journal. Noma ke idiary noma liphepha noma lapho ungabhala khona. Somewhere where you can write. Igama lenkosi alibonga. Phela niyakhumbula noma ngakufundisa la. Indzaba yekuthandaza, kuthandaza kusiko ukukhuluma naNkulunkulu. Prayer is not talking to God. Siyavumelana lapho. Are we in agreement there? Ngamane sethe such a second level. Sithi prayer is talking with. Now let's take a second level and say, kuthandaza kukhulumisana na Nkulunkulu. That means as much as you are going to talk, allow God to speak. Lokusho ukuthi ke noma utawuthanda utawukhuluma wena uNkulunkulu mvumele naye ukuthi akukhulume. Asifundzeni livesi lelinye lelikhuluma ngale ndzaba le kuze sitawuyekela abazali kwashaya nje isikhathi. Siyawubona ngalenye la. Job 33 verse 14 to 18. Let us read the book of Job chapter 33 Job verse 14 14 to 18. to 18. Ngesikhathi nawuzilile When you Hallelujah. are fasting, kukhona khona amajala amabili ngicela ute two men, ute emthombeni. Ngicela two emajaha gijima ate ngaphambili la. two young men to come to the Angifuna fore. ngiyafundisa. Buya bhuti wami lomhla. Bhuti, yes. Gijima kakhudlwana. Namhla ngiyafundisa teaching I am teaching today. teaching AIDS. Ite nawo. Leti tintfo tami tekufundzisa leti. Bantu bami bekufundisa. Amen. Lana umuntu wakhiwe tithako letintsatfu. Man is made of three components. Hallelujah. Hallelujah. Kunemtimba, There's the body, kunemphefumulo, there is the soul, kunemphefumulo. then there's the spirit. Amen. Now uzila When you fast, uthatha lo mtimba ubeke emkhathini. you're taking the body and putting it in the middle. Amen. Amen. Athi ngalelinye ilanga Paula lo mtimba ngiyawuganzana. And then Paul says, I discipline my body. When you fast you discipline your own body. Now zila ke uganzaya umtimba wakho. Ngicela ukunitshela ukuthi kuzila has nothing to do with changing God. It doesn't change God. Let me tell you this thing that fasting has nothing to, it doesn't change God. Ngiphindze Shall I repeat? kuzila akumtshintshi uNkulunkulu. Fasting does not change God. No. Kuzila ngitshintsha wena. When you fast, you change yourself. Kuntshi uNkulunkulu akashintshi nguye namhla nguye naphakade. God doesn't change. Tithembiso He- takhe Today, nguyebo tingu amen. His promises are yea and amen. Bantfu labakhweshako ngithi It is us that remove ourselves from Him. nasesizilile sakha icapacity. When we are fasting, sakha ke lamandla. Ngisite babe kunene. Now, ngicela ungicacele la. Yes. Nasakha lamandla kuya ngekuthi una capacity lenganani ku receive tintfo taNkulunkulu. When When you make this power, it depends on the size of the capacity to receive the things of God. Nangabe wondla umtimba, When you feed the body, your spirit self iba ngaka. that container typifies the size of your spirit. But nawondla moya, nawondla moya, But when you feed the spirit, your spirit self iba ngulibhakede lelingaka. your spirit self becomes a big container like the bucket. Haleluya. Ukhandza kutsi Now you find that, siyakhumbula mos ukuthi lo ngumtimba. you remember that Lona that is the ngu-soul. body and this is the Lona soul, ngubani? spirit. uNkulunkulu uhlala ready kuthi adeposite tintfo takhe. God is always ready to deposit his things. Uthi uthandazela tintfo, uNkulunkulu ready. When But you pray, unfortunately, God is ready. Your capacity is too small. Ukhandze ukuthi lofuna kukhongotela ngako kuncane Nkosi yami. Kule instance lena kusuke uyambona ukuthi unganani babe makakulu. Now in this is you Kusuke can le see how, capacity yakho i too big. Kunciphe ini? The soul. But once kwashintshana letintfo, once these things exchange, the soul and the body, uyancipha lo emtimbeni wakamoya. you find that the soul now Azace. becomes thin. Ivakala bazalwane. Hallelujah. Kuzila kwenta ukuthi ube necapacity yokubamba tintfo taNkulunkulu. Fasting enlarges the capacity with which you receive the things of God. Until uzile noma ungahlabeli ingoma sitawuva ngathi umbholoho nje. Until you fast, even when you sing, it will be just like any other song. But now uzila uvula icapacity uNkulunkulu afake the more anointing. Utazi usathi uphuphuthe imicrophone uthi sitsakwe. But when you fast, God is going to enlarge their capacity. Sitsakwe. Yini indzaba? Uke watinika isikhathi ekuvula icapacity. Why does that happen? Because you have given yourself time to enlarge your capacity. Hallelujah. Hallelujah. Kuzila akutshintshe uNkulunkulu kutshintsha wena ngoba uNkulunkulu uready. Fasting doesn't change God, but changes you because God is ever ready. Inkinga uNkulunkulu akakhona ukusebenza ngobe wena ugcwalise kudla. The problem is that God cannot work because you have filled your body with food. Lokusicishe kune capacity lenkulu ngulo soul. Lo ema emotion lo sengiyafuna ngifuna. Now you find that what has a more, the bigger capacity is the soul that speaks to emotions. Libandla lelingazili liyazaca spiritual. A church that doesn't pray becomes so thin spiritually. Hallelujah. Hallelujah. But likhukhumuke emotional. But it is so fat and obese. Kuze ulibone ukuthi Emotional. likhuluphele emotionally. Ah bazalwane bakhona bomthumkeni. Kulula nje ukuthi baphocakale. Ha mina sengikhubekile. Now the brethren therein are so easily iked, so easily Angithi hurt. la kufidile yini? What is it that they have fed? Wadla kudla kuhambisa wadla kudla nangabe udla kudla kufida kakhulu bani so do you know nakulangu labakusho ukuthi amfathi ngisaya ku food therapy. Ngiyabona lokudla uve ngathi so kanti bokhathatekile wadla sotiva sokahle. There are people that go for food therapy. You find that they are frustrated and stressed. Then they go for food therapy. Khona lengathi nangamnika ipizza la angahleka. You find that someone who's frustrated here, if they can give Nyalo them pizza, they can nyalo ukwate smile. kufa. But now they are so angry and hurt and bitter. As much as kudla kumcoke bazalwane you must be careful. In as much as food is important, we need to be careful. You have to be careful not just lo 21 days you have to be careful. Ufuna uqaphele hayi nje kulo 21 days lona ufuna uhlala uqaphele kudla. Amen. Amen. Hey sengidawukhotha nje ngoba naku sidiscuss sesitawufunda. Uyayikhumbula indzaba yaEva? Eva yini into leyamcabanisa naNkulunkulu? Do you remember what Waxatshaniswa thing yini, caused bazalwane? Eve to be in loggerheads with God? Kudla. It was food, eating. Kudla. Eating. Kudla kucabanisa umndeni. Eating causes families to be at Kuthiwa kunento loggerheads. lecabanisayo nakunemsebenzi kudla. When there is a function, what causes people to be at loggerheads is food. Sisuka lekudleni nanyalo sidle kakhulu. We are from Amen. food. This festive season, we are from food. Kudla wa hey wathi nakadla Eva When Eve ate, wapha nendvodza yakhe. and then she gave to her husband. IBhayibheli lithi kwabe sekuvuleka lamanye emehlo. The Bible says other eyes were opened. These eyes are the eyes of the soul. Khanza ukuthi kwaba ngemehlo lawo emehlo emphefumulo. Kwase kufa emehlo akamoya. Then the spiritual eyes Kwase were kuqala damaged. kufa. Then death began. Hallelujah. Kevakala bazalwane. Wadla. She Wapha ate. nendvodza. Hey uyathi nangumake udle phindze unike nendvodza yakho. When you, as a wife, you eat, then you offer that to your husband. Ngalenhlebo uze umtshele lenhlebo lo. And then you share the gossip also. We are killing that man of God. Uyayibulala leyo Ngabe ndoda nixabene kaNkulunkulu. kulesine xabanani kulesine ungayimikisi ekhaya. When you're at loggerheads in your services on Thursday, don't take it home. Le ndvodza seyimva njani make bani banasayata kutonikelisa la ngobe wena umkhulume kabi. How does a husband look at Make so and so because you have gossiped about her? Nani madvodza nangabe ucabane nemfundisi nje, amane ucabanga njani nje nemfundisi? So hamba uyotshela umkakho, umkakho sekufanele athana ubulawa inhloko next week ufuna ngemthandazele ngeke asakhona kureceive because une anger. Likewise, men, when you are at loggerheads, say with the pastor, you do not share that with your wife because how is going to receive healing? Because the pastor will want to pray. Find Amen. that. Asibuye ke. Now, wathi nakadlile kwavule kunemehlo enyama lavulekako nawudla. When you eat, there are fleshly or carnal Kunemehlo enyama eyes. lavu. Ubosunike That opened. uinvite umuntu alambile. Must I invite someone when they are hungry. Umbekele basulethe inyama. Then you bring all this stuff. Kuphuma ingonyuluka indzaba tebantu. Now he starts talking about people. Bawungatini. Didn't you know? Awukeva yini kudla. Why is it like Tshela makhelwane kudla. It is food. Kudla. Food. Nika kudla. Ah, give them food. Lavuvu lakhipha lakhipha. Ah, you shall hear all stories. Indzaba kudla. Food. So bacabana umuntu wacabana naNkulunkulu ngendzaba yekudla. Men were at loggerheads with God because of food. Wathi efika uNkulunkulu wathi Adam ukuphi And na? God came and asked, Adam, where are you? Hallelujah. Hallelujah. Sawudlile yi. Have Hayi, you ma. eaten also? Uyathi nawudlile uyekela ngisho inkonzo yakho uNkulunkulu agcobele. When you have eaten, you also renounce your ministry. Lose your ministry absolutely. Ushiye inkonzo yakho logcotshelwe yona. uNkulunkulu akuphi inkonzo ekuthandaza intercession. When God akunika inkonzo yokuthanda yokunxusa. Angeke sikubone Monday We are not going to see you on Monday now. because sovela uguilty udlile. Because sowutiva sonelicala kudlile. Amen. Amen. Bazalwane, hambani nihlale phasi. Sisinde isikhathi. Ah, 2 minutes. Ah ah. Now, Jesu Now Jesus, ngalelinye ilanga bafunzi one day 5 his minutes. disciples, Nganye ilanga bafunzi bayehluleka kwenta imangaliso because imangaliso iyema nakungazilwa kuthandazwa. His disciples couldn't perform miracles Ngicela because usifundzele Marko chapter 9 verse 17 to 29. miracles not happen when Sesitawugcina you lapho. fast. Kumbe Mark sawuqhubeka nje chapter khona 4, kusasa nasitawukhona. Mark chapter 4 verse 9. Marko chapter 4 Marko chapter 9 verse 17 to 29. Sitawuma lapha sesitawuqhubeka kusasa. Chapter 9, Mark 17. 17 to 29. To 29. Siswati sikahle. Fundza masinyane sekusele 2 minutes. Fundzisa. Ngilethe nayo indvodzana yami kuwe. I have brought my son to you. Lithi lingambamba limene njani? Lahle phasi. Chubeka sisi. Omathi. Uyacebeta ke lo babele ucebeta labafundi kuJesu. Now he's reporting Ngendaba Jesus' kubantwana. disciples to Abantwana Jesus. bacebeta. Uyacebeta ucebeta He's reporting the disciples to Jesus now. Kodwa labafundi bende njani lapha? But they could not. Waphendvula Jesu atshela labafundi wathi Jesus answered disciples. Wathini bazalwane? What did he say? Sidukulwane lesingakholwa. Oh, faithless generation. Because lothi oh faithless generation usho ukuthi kunento leningakayitholi leta le boostwa le boost faith leningakayendi le booster faith. It means there is something that you have not done that triggers and boosts faith. Before sichubeke nje fasting boost faith. Singachubeki kuzila loku kuqhukuluta kwa kudala likholo. I-fasting bambambamba ayikwendi ube pompous utive ngaso holier than labanye bazalwane. Fasting doesn't make you to be pompous and feel like you are the most holy. Kusuke ungakendi yona mbamba. You have not done the real fasting in your life. I-fasting ikwenta ube ngcono angithi bebahamba ngcono bo Adam na Eve. Fasting ikwenta causes you to be naked. Being naked means nothing is hidden. Kusho ukuthi kude lokufihlekile manje. Everything is clear, is transparent before God. Konke kusebaleni embi kwaNkulunkulu. Awufihli lutho. We are not hiding anything. But once wadla uqala kufihla tintfo uyembatha. Once you eat, now you start hiding and concealing Baqala bafuna things. emaqembe baqala kufihla tintfo indzaba sebaphume ebungcweleni. After eating, they started looking for leaves to cover themselves. Why was that? Because they have left holiness. Ngekuthi sebadli. Because they have eaten. Amen. Amen. Chubeka sisi. Uyathi Jesu ukhuluma amagama abuhlungu namhlanje mbabani. Uthi These are so "Hawu, painful situkulwane words." lesinjani. It says, oh, faithful generation, unfaithful generation. Kuyawudzimata kube nginini nginani. For how long shall I be with you? Uyathi uyasibeketelela uNkulunkulu. God bears with us. Kunetinto ebefaya sithizilele kuze sithole uNkulunkulu wasinika. There are things that we ought to have fasted for, but God gave them to us, Ane hope yethi kusasa sitawuzila. hoping that tomorrow maybe we shall fast. But kuze kube namhla soluyehluleka kuzila. But up until Even one today, you still fail to fast. Kube. Ngitheni lakithi? Hayi! Aka what power? What fire? Did he say power, fire? Wamthinza ngetandla tonke. Touched him with all his hands. Lalela. Listen, Jesu kuMateyu kuLuka chapter 4 verse 1. Jesus in the book of Luke, chapter 4, verse 1. Sithola ukuthi uyahamba Jesu uholeleka ehlane. We see Jesus being led to the wilderness, Lapho khona ayozila khona 40 days and 40 where he's nights. going to fast for 40 days and 40 nights. LiBhayibheli lithi waholwa ngumoya loyingcwele. The Bible says he was led by the Holy Spirit. Bese ufundza verse 14 wakhona. When you read verse 14 Uthi there, nakasuka lapho he came with power says when he left that place where And the waphuma Holy- ngemandla. and the Holy Spirit. That means Namoya ebuzileni ungena namoya but uphume nemandla. It means when you get into fasting, you get the Holy Spirit and come out with power. Ebazalwane na usazila uyathi kuba nesicansucansu uyathi ube irritable ngiyakubona lokho. Na uqala kuzila uva nje ucansuka lide. Kuthi mntwana nathi ngathi. When a child just messes up, it's like you can smack them now, just Yini immediately. Kusuka kule chemical reaction baphi be chemistry. Kwentiwa le chemical reaction ngaso sikhathi leso. Kusuke lapha kuxubana letindzaba leti manje ngalesikhathi leso. Sekufa the cells of soul. Sekuvuka the cells of the spirit. Now the cells of the soul are dying and then the cells of the spirit are regenerated. Nangabe ungawini lapho kufuna ukhone kubona ukuthi kunenkinga nabe ngiyathetha kakhulu kanti ngithi ngizilile sho sangawini funa ngilwe ngize nginqobe le feeling of offense lebese iyangama funa nginqobe. Now you need to fight and conquer that feeling because if you have fasted and it still persists, it means you have to engage another gear. Lwanini kulwa lokuhle nisesenilwile bese niyanqoba. Fight a good faith. Ungazili uthi ngiyaceza kuzile uzile uluze. You do not Ekugcineni. Fast and after fasting, you continue to lose. Kupossible singena nawe ekuzileni uphume sewungasakhona. It is possible that we go into fasting with you and after the fasting, find that you are no longer a Because kuzila Christian. ku-expose certain inner things lethambisana nale soul. Because fasting exposes some inner things that are in tandem with the soul. Ngilapho uthathi bona wena ukuthi unjani. It is where you see yourself, how you are. Uthi lo munye umzalwane lekumali yaduma mfundisi esiphuma 21 days mfundisi hayi ngase ngidawuma lokuzila. Now, one brethren where I am 21 from, lo was 21 saying, days wakho now I'm ngathi- going to stop this 21 day Ndamuma fasting. 21 days wakho because why nangingena 21 days mina tilingo bangetulu kwemandla. Because why is it that when I embark on these 21 days, then I experience temptations that are above my strength? Let me warn you kulo 21 days akusho ukuthi utabe tintfo ti peaceful ngilapho kutawuvela tiyalu khona. Let me warn you that when you embark on these 21 days, it doesn't mean it's going to be all smooth. There shall be things that are going to come against you. But there is victory at the end for nawunqobile. Kodwa ekugcineni khona kunqoba There is umoya victory. longcwele. Khona There is kunqoba. victory. Khona kunqoba. There is victory. Khona kunqoba. Kulento lo lokuthi nawuphuma lekuzile nayi into labayikhulume kuthi wathi uyachamuka nje kuJesu lamehlo nje. There is this thing when you come out of fasting, just the eyes themselves. Kwantswirilika kwelidimoni. Then the demons scream. Lalela asithwali thina ngekwenta njani no siyazila ngitokutshela imfihlo namhlanje. We do not go for these evil powers when we fast. We just fast. Awususi nje uthandazela umuntu You cannot just lay hands on someone bese nje kanjalo and then just like that. yasentshedo. You must work for it. Lapho hayi ngobe sithenga uNkulunkulu kusuke sivula le capacity yethu. When you do that, it's not like you are Afake more grace of healing. It's not like we are bribing God. No. We are just opening and enlarging our capacity so that God bestows more. Uthi ke la qhubeka ke sisi. It doesn't matter what you have been fighting for. Akunenzaba Or fighting ukuthi with. ulwa nani. Asingene na 21 days ngicala mhla ka Let's 12. get into this 21 days that starts on the 12th. Sanibonani mbabane. Greetings, It doesn't Babane. matter seminyaka lemingaki ngifuna singene nathi sidabe singene sidangena kanye kanye. We shall go in together. Sase sibone lo nyaka batch and batch. We shall see. Let us see what's going to happen. Noma lento yangena ebuncaneni but kulokuzila kwalonyaka. Whether it entered in you We while are you were going still to have young. a capacity to deal with every evil spirit. Sidaba nemandla manje ekuqonzana ngqo konke lokubi. Cetha sisi. Phela konke kuyenteka kulonjani bazalwane? All things are possible To all those who have faith. To all those that have faith. Uze uthi Jesu noma abe le faith encane njengangenhlanyelo Jesus esinayo. Even says, even if the faith is so small like the Faith, mustard seed, faith isishito sathi it is increased by fasting. Kukholwa lokhu sithe kukhuliswa ngukuzila. Ngilapho utothemba uNkulunkulu khona. That's where you're going to trust Ngalesinye God. isikhathi ungene kulokuzila uwathi kahle usinginashukela. Sometimes you get into fasting knowing that you have Angisho sugar ukuthi ngenani diabetes. nabo shukela beni but ngithi I'm not saying you that have sugar diabetes go into fasting, no. Chetha sisi. Uthi ngiyakholwa but yenda njani? That means I do have faith but kuncane He kakhulu. says, "Lord, I believe, but help my unbelief." Which means he has a little faith. But kusite namhla ungede. But help and increase my Akusite faith. Nkosi ungede. Help and increase my faith. Sisangena ku2020 sisite Nkosi ungede. As we enter 2026, help Kunebantu increase. labangatholanga umsebenzi ku2025 but Nkosi site ungede. There are people who are unemployed that couldn't find employment in 2025, but help increase their faith. Kunetinto uNkulunkulu atendela nje ku increase ukukholwa kwakho. There are things that God is going to do just to increase your Athi faith. sothe ungakazili ngalesinye He's isikhathi. going to sort them out even without you fasting, Endele utomkholwa kusasa. so that you believe in Him But tomorrow. unfortunately uthi angamnika uNkulunkulu omunye ahambe nale ndoda uNkulunkulu. Unfortunately, when God gives you these things, you disappear That's with the things. Eh. Phuma kuye ungendi njani? Hayi u2026 akubuyi lento bekukuhlupha 2025. Angiphindze 2026 akubuyi. In 2026, it's not coming back. Asesimemete sonke Let us all akubuyi. shout, it's not coming back. Hayi mani akubuyi. It's not coming back. Akubuyi. It's not coming back. Akubuyi. It's not coming back. Prophetic, prophetic akubuyi. Prophet, akubuyi. Akubuyi. It is not coming back. Akubuyi. It is not coming back. Akubuyi. It's not coming back. No. Abanye sebayisaba kufika June obe njalo ngabo June luza. Some fear to get into June because they know that every June something happens. Akubuyi. It is not coming back. Akubuyi. It is not coming back. Fear not akubuyi. Mesabi is not coming back. Ongena uphume emacaleni kulomnyaka ophelile. Fear not. You were in and out of court last year. Fear not. It's not coming back. Esiyathandaza. Le demon lantseli. Lenda njani bazalwane? Uyathi libhudumane selihamba, hey sekuyahamba lento sekukubamba kangaka. Now it is now leaving. It is for that reason that is so holding These on are to you. symptoms that it is going now. Kusho ukuthi hayi seliyahamba selikhahlela libhakede manje. Hi man. Selikubamba It is leaving. Seliyahamba. Don't harbor it anymore. Ungasalifuyi manje. Ungalakheli indlu. Don't harbor it. Walala umfana kanjani bazalwane? Utake sewulale. You are going to sleep. Kunebantu labangasalali ebusuku lala ngamaphilisi. There are people that do not sleep at night. They use pills to. Let me invite you kulo 21 days. Angumeme kulo 21 days. Kukhona lomnye babe lapha enkonyeni. There's one man at Nkonyeni, Ngusomabhizinisi a businessman. ubaleka eDurban la ugijinyiswa ngamadimoni. He is running away from Durban, Uta la owing to kaNgwane. demons, and he comes to Swaziland. Uthi Eswatini. uthi ufuna kuyolala kulendlu, lendlu kwafela makwakhe beyakhonta eassembly. He wants to sleep in a house where his mother died, and his mother used to fellowship in the AOG. So ukholelwa ukuthi ngenteka make washiya umthandazo nje kulombhede. He believes that probably mom left prayer in her bed. Uhlangana nendvodza eTry Cash uthi ukhona umfundisi waseassembly lomatiki. He meets someone, Chaikesh, and asks, "Do you know a pastor from AOG?" Uthi ke lo mzalwane khona ngiyamathi mina mane sewahamba ngala. He says, "I know a Nginayo pastor, but he inombolo has yakhe." left, but I do have his contacts." Wamnika inombolo uyashaya le ndvodza. Gave contacts and they called. Ngasuka leso sikhathi leso. And I left Ngisemsebenzini immediately. ngani ngifree ngahamba straight ngaya kuye. I went to him, Akhanzi indvodza emehlo seka ngathi aphuma abovu tshu angaka. Red-eyed. Lo muntu unema facts ngisho lambabane. He's got factories even here in Mbabane. Urich like. Nothing. Nama millions. He's filthy rich, But akalali. but has no sleep. Kwemadimoni kuyamhlihlithisa kumshisa umuntu lomkhulu eDurban. Demons are all over him. They made him to leave his home, big home in Durban. Yeah, kwento yenyalo ngaDecember. Just something that happened just now in Ngabita December. lenye indvodza lengiyathiwa mase gijima sihambe siye enkonyeni safike sangena enkonyeni. Called one man that I know and went to Nkonyeni. Nasifika enkonyeni sathi hey babe sitawucala khona emotini ngithanda sathandaza khona emotini. When we got there, we started praying in the car. Sangena ngekhathi We got into the house and we prayed. wafika sitshengisa umbhedze wakhe. Showed us his Wathi bed. kathi ngagcina kulala. Said, it's been a long time since I slept here. Now I sleep on the chair. Because emadimoni angihlihlithisa busuku bonke. Because the demons convulse me every night. But ngiba ngcono nangihleli esitulweni. They strangle me. It becomes better when I am on a chair. Sabe sesibithi igama. Then we called onto the name. Sabiza igama. We called onto the name. Sabiza igama. We called onto the name. Wathi Moya Ingcwele kimi sheshani naniceda kuthandaza sheshani nihambe nisukume angaqali aniphakele lutho angaqali aniphe lutho imillionaire Holy Spirit iyacabanga said, ukuthi iyathengisa lento ayithengisi lento said, immediately after you leave, just, I mean, after you pray, just leave. Don't expect anything from him. Angisujwayele kuthenga imithi. He's used to pray, to pay for medicine. Akufuna athi namhlanje ukuthi kunaNkulunkulu ongetulu kwakonke He needs to know longathengwa today ngemali. that there is a God who cannot be bought by money. Sasukuma sahamba. We Savalela stood up manini and manini left. bazalwane Said, wait, manini wait, manini wait, brother, manini wait, wait. ngasathe uthi uNkulunkulu asambe babe. God says we must leave now. Saphuma sangena emotini yethu sahamba. We left, got into our left. Akathembanga ngesola lento ukuthi itamphilisa because akakhiphi lutho. I suspect he never But believed or not ekuseni with it. lokwa mina ngabo Early in 7 the angishayelwa morning. because wengena emsebenzini. Early in the morning, Ngathi ngiyangena ngiyoreporta ngabona licingo lingena inombolo engingayadi. I saw a number that I didn't know ringing. Ngacela ku-meeting ngathi ngente abantu abami bathole licingo. I sought for permission from my Ngaphuma bale superiors. khansi bacela ukushaya licingo bebede whatsoever nge-emergency. Kanti wathi mfundisi ngilele. Pastor, I had good sleep. Wathi mfundisi ngilele. Said, Pastor, I had good sleep. Sengishayele namake eDurban ngathi ngilele uyagibela indiza itongibuka ukuthi ngilele. Now she's coming just to make sure that to check if I have slept. You don't need to change churches. Awudingi ukushintsha emasonto. You need to change the capacity. Funa nje ushintshe lamandla lokhongotela ngawo. Imana bayihambile beyehla beyihambisana nokuthi uphethe indishi lenganani. Mana, when they collected mana, it depended on what size capacity they had. Ucacile sisi. Asambe siyovala. Kazi isikhathi sihambile. Kwandiwa yi? Why was it that we couldn't? Uthi amakhansi kwendiwe yini? Kuthi uhluleke nalonyaka. That you are unable even this year Kulwa nalo Goliath osembi kwakho. to fight the Goliath that is in front of you. Uyathi namhla sothola i-answer. Today we have an answer. Siko ukuthi awukhonde esontweni lelipowerful. No. Doesn't mean you fellowship in a less powerful church. Ayi! Sesiqedile. We are done. Ungenteka kuwe so worried lo hlobo lwenkinga lonalo. You may be worried, but this kind of problem that you Alusuki ngalenye indlela. cannot be sorted in any other way. Ayisuki nokuyipota ekhaya lento. It cannot even be reported at home. Noma ungayifaka Facebook ube na 250 comments ngeke isuke. Le. Solutions cannot be even in Facebook. Lento le incotshwa ngumthandazo nekuzila. But its remedy, antidote, is prayer and fasting. Sesiyathandaza. We are praying. Lento incotshwa thandazo nekuzila. It needs prayer and fasting. Stop, labanye bazali bayasibalekela labahambe baye kulamanye amasonto abo Tuesday, kulamanye amasonto ebandla. Brethren, leave us here and go to other churches on Tuesdays. Bazama kubona abafundisi abapowerful. They are trying to see powerful Kude lo men of powerful, God. kude lo powerful ngetulu kwekuthandaza nekuzila. There's nothing more powerful than prayer and fasting. Asungeni singentingo. Let us stand on our feet. How great thou art. How great How thou art. great thou art. How great thou art. How great. How, How great how great thou art. How Ay, asesisho nje kanye. How great thou art, Lord. How great. Hey, umukhulu, umukhulu, sima. Hey, umukhulu wena. Sima. How great thou art. Higher. How great. Hallelujah. Ngoba sesivele siqala le lendzaba yekuthandaza. We are starting on this prayer. We have to get used to praying. Funa sikujwayele sikuthandaze. Ngeke sicale ngithi sithandaze sonke. It is for that reason that we all Nanyalo we start sitawuceda by ngithi sithandaze praying. sonke hayi uthandazelwe. We shall all pray and not be prayed for. Ngoba lento ye prayer and fasting ayi outsourcwa. Because prayer and fasting ungeke ucele ukuthi bakwendele. Utendela wena. You must do it yourself. You have to be powerful. Hayi lokhu powerful mfundisi ngathi ngivandama. It is you that has to be far powerful, not the pastor. The church must be powerful. Libandla kumele libe nemandla. Sesitawuthandaza sonke sibonge uNkulunkulu sinkosi ngiyabonga. About to pray, all of us, Ungifundisa thank ngekuzila God nekuthandaza. for teaching us prayer and fasting. Sekune perception lensha. I have a changed perceptions. Sengifuna kwenta kangcono lonyaka. I want to do better this year. Ngobe kuzila nekuthandaza kuyathandazelwa ungakakwenti. Because you must pray for prayer and You fasting before pray you for pray. prayer and fasting. You must pray. Ufuna ukuthandazele kuzila Ungathi nokuthandaza. khansi sewuzila ungakakulungiseleli. Do not find yourself fasting without having prepared for fasting. Ngiko kutawenta udefault because you have no clue what you are doing. Ngoba utawukhanza ukuthi soyapholoda because awakulungiselele. Sesifuna kuthandaza sithi Nkosi we are ready this year we are going We to want to fast. pray and say, Lord, We are going to silungele fast, we manje. are ready. Siphakamisa tandla tethu sithi how great thou art. Tandla tethu Kanye sithi- kabili bese sonke sesiyathandaza. How great thou art. How great thou art. How great thou art. How great thou art, Lord. How wena umukhulu, wena umukhulu, Simakadze. Yebo, umukhulu wena, Simakadze. Hey, umukhulu, umukhulu wena, Simakadze. Yes, how great thou art. Ah. Asithandazeni sonke babe. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga Nkosi kule mini. Ukhuluma nathi ngalohlobo. Glory to Jesus. Siyabonga Nkosi kuthi we are gaining capacity. We are gaining strength. We are no more going to win like children. Sesitawati Nkosi ukuthi kunemandla. Lesitawathola ekuzileni nekuthandaza. Kunetimo letisehlulile itolo. We didn't know that these things tiyanqobeka ngemthandazo nekuzila. Siyatibophelela nalonyaka, haya, siyatibophelela nalonyaka, sitawuzila sithandaze ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, hehehe. Nalonyaka siyangena kulesizilo nemthandazo nekufundza livi lakho ngegama likaJesu. Your church, Lord, is gaining capacity, is gaining capacity, is gaining capacity, is gaining capacity. Hey, nabasibuka kutawulafuka emalangabi emadimoni, angeke asikhona ukusibuka ngegama likaJesu, angeke emadimoni asasibona. Oh. Hey, sathi siqhamuka nje emadimoni akhale phasi, sathi siqhamuka nje timo lebesesaba itolo tikhale phasi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ayo, ayo, angeke sikuhlaze eJesu lonyaka, ngeke ulile ngathi, ngeke ukhale ngathi lonyaka, ngeke, ngoba sawuthandaza, ngoba sitawuzila. Hallelujah.